Di tengah pertempuran sengit di Land of Dawn, terdengar suara aneh di sela-sela kill hero. Apakah itu? Inilah 3 hero yang sering batu. Pertama ada Jensen. Siap kali berubah jadi mobil. Bukannya meraung gagah, malah bunyinya brum. Penumpangnya pun panik, takutnya mobilnya mogok gara-gara batu. Yang kedua ada Estes, sang penyembuh sejati. Tapi tiap kali hendak mengeluarkan healing, yang malah berhenti sebentar. Hingga timnya deg-degan, Guhel datang atau malah suara batu. Yang terakhir ada Gold. Saat meluncurkan pancaran energi panjang, biasanya terdengar akibatnya sinarnya miring, musuh selamat, dan malah jadi tontonan lucu. Sejak itulah mereka bertiga dijuluki trio batuk Line of Dawn. Bukan karena lemah, tapi tiap pertarungan mereka selalu mengeluarkan suara jadi gagal fokus ya guys.